Բարև շատ սիրելի հայրենագիտներ։ Այսօր հայ հորիզոնը ցեզի հետ է ապրիլ 24-ին Լավալի հույսի այգիի մոտ, ուր դեղի ունենա հայոց ցեղասպանության 111-րդ ոգեգոճման արարողությունը։ Դեղին է նշել, որ 3 դեղի ունեցավ քայլարշավը թեպի հայոց ցեղասպանության հուշարձանը Մորեալի, Սուրբ Հակոբ ազգային վարժարանի, Հոփենտմեն Ալեք Մանուկյանի եւ Հայ Գաթողիկե Նարեկ Վարժանի աշակերտությունները ամբողջությամբ մասնակցեցան այդ քայլարշավին։ Վաղը ապրիլ 25-ին դեղի պիտի ունենա Course pour la Justice, որ կազմակերպված է Հոփենտմենին կողմեն, եւ վերջապես երեկոյան դեղի պիտի ունենա հայոց ցեղասպանության 111-րդ ոգեգոճման պաշտոնական արարողությունը միացյալ Քեբեկի միացյալ հանձնախումբի կազմակերպությամբ։ Մնացեք մեզի հետ։ Մենք հոս հավաքված չենք բարձավես սկալու համար։ Մենք հոս հավաքված ենք հաստատելու, որ 1915-ի ոճիրը չհաջողեցավ։ Եվ ահա 111 տարիներ յետք Կանադայի հերավոր ափերուն վրա մեր բայկարը կշարունակենք եւ պիտի փաստենք աշխարհին, որ հայը գա, պիտի մնա եւ շատանա։ Հայկական բարեգործական ընդհանուր միության ոգիով մենք կհավատանք, որ մեր ուժը մեր մեկտեղված փաստուկներուն մեջ է։ Մեր դպրոցները, մեր միությունները եւ մեր աշակերտությունը պետք է շնչեն մեկ սիրտով։ Թող աշխարհը լսե եւ տեսնե։ Մեր մեջ ոչ թե բալդված ազգի զավակներ, այլ դերերը իրենց պատին։ Թող աշխարհը հասկանա, որ հայ աշակերտը չի հոգնիր, չի նահանջեր եւ չի մոռանալ։ Nous tenons à exprimer notre profonde reconnaissance envers le Canada et le Québec pour la reconnaissance du génocide arménien et pour avoir accueilli nos familles avec ouverture et humanité. Beaucoup de notre communauté ont pu reconstruire leur vie, contribuer à la société et offrir à leurs enfants, à nous, des opportunités, une éducation et un avenir stable. Cet accueil a marqué l'histoire de notre diaspora et mérite notre gratitude sincère. Mais la mémoire ne suffit pas et doit se transformer en engagement. Aujourd'hui, la jeunesse arménienne n'est pas seulement dépositaire du passé, elle est actrice du présent. Dans nos écoles, dans notre culture et dans notre solidarité se construit la continuité de notre identité. Թուրը գպացվի, թերենիկ նահով, իբրև թե այդյան մլարն է դահար, մորը թևերուն մեջ գինա լալով։ Ինչուն իս տղաս, լսեր շուտ միլայ, ոցը կես խածավ, թե ակացեցին, կլուխս բադրեց, տրացի ալին, և ան, ճույց կուտա սև կանքուրներուն, ներքե վերկմը, ուրգե պխելով արյունը, հայկլ խիգնայդ, թուրք ողով գտրչե։ Քաչ մորն հոգվույն մեջ վի հեր գպացվին, լեցված ամոթով։ Կկվել գրտի չէ, սրդի վրա հաղթված ջագադն երբ չոդին։ Մահ միրկուտին խուլ գամաղե իպած, Ուրցկեն կլուխն այդ իր պոքրիկ վադին և գքորա, թուրս
Միջև որ աղտած արյուններդ անոր արյամբ չմակրին, այսօր դու չես կար, մատնիչ խնամքներուս, միտե վարսագի ացով սնան, թուրս։ Je suis le rêve vivant de mes aïeux. Voici la phrase inscrite sur le chandail que je porte aujourd'hui. Je le porte, mais surtout, je la comprends. Je suis le rêve vivant de mes aïeux. En réalité, nous ne sommes pas seulement le rêve de ceux qui nous ont précédés. Nous sommes aussi le fruit de leur histoire et le prolongement de leur existence. Nous sommes la foi qui les honore, l'amour qui les garde vivants dans nos mémoires et plus que tout, la voix qui leur rend justice. Ամբողջ ասկմը փորձեցին չնչել Քարդեսեն ու հիշողութենեն։ Սակայն այսօր 4 սերունդ ետք նոր վտանգի մը թիմած կգտնվինք։ Ոչ թե զենքը, այլ մոռացումը։ Վերաբրողներուն ցավալի պատմությունները հետս հետե գմորցվին։ Մոռացումը թշնամիին վերջին հաղթանակն է։ Գանք պիտի լինենք ու թեր շադանանք։ Մեր քոյությունը արդեն իսկ հաղթանակ մնե։ Մեր լեզուն թիմադրություն։ Tes printemps fleuriront encore, tes beaux jours renaîtront encore. Après l'hiver, après l'enfer, poussera l'arbre de vie pour toi, Arménie. Tes saisons chanteront encore, tes enfants bâtiront plus fort. Après l'horreur, après la peur, Dieu soignera ton seul meurtri pour toi, Arménie. Kupakht çar uğit Arnold. Tolganaçi campat Ruse imser Hayastan. Քեզի համար նոր քարունգ կա եւ բայձար գշողանորեն։ Le 24 avril n'est pas une date comme les autres et pas une coïncidence qu'on se retrouve tous ici à cette date-ci. Il y a 111 ans, soit le 24 avril 1915, les autorités ottomanes ont commencé à arrêter et à déporter des centaines d'intellectuels, des leaders communautaires,
des penseurs arméniens dans le but clair d'exterminer toute une nation, d'effacer son identité et de faire taire sa voix. Il a échoué parce que, 111 ans plus tard, nous sommes tous ici. Aujourd'hui à Laval, comme partout à travers le monde, les descendants des survivants se rassemblent pour honorer la mémoire de 1,5 million de vies volées et pour exiger justice. En offrant ce monument un lieu digne, en reconnaissant son importance, vous contribuez directement à cette mission essentielle, éduquer et prévenir les atrocités de demain. Այսօր հավաքված ենք այստեղ, ունենք նոր հավաքավայր, այքին անունը պիտի փոխվի հույսի այքի։ Գուզեմ ցեզի հարցնել թե գնաք հույսի պատկամը փոխանցել մեր հայրենագիտներուն։ Անշուշտ կարծեմ այսօրվա ցերնարգը եւ դեսնել ժողովուրդը որ քայլով եկավ եւ հոս հավաքվեցավ արդեն ադիգա հույսի պատկամ է 111 տարի անցած է որ ցեղասպանությունը սկսավ եւ դեղի ունեցավ եւ 111 տարի առաջ կանադայի մեջ աչափ հերու հերավորությամբ 5-6 generation հետո թեր գնանք որ հավաքվիլ հուշել եւ հայրենով խոսիլ եւ աչափ քաղաքական թեմքերա գնանք որ քալ մեր հետը մերզի գնանք կենալ ադիգա ամենամեծ հույսի նշանն է ասել է որ նույն սերունդները անցնին շարունակեն մենք թեր հոսենք եւ մեր կորձը գշարունակվի եւ ադիգա ինձի անցնաբեսի պեր հայտադի ադնաբեդուի շատ հույս կուտա Եվ նաև այս հուշարձանին տեղադրումը այստեղ շատ մեծ ձեռքբերում է, ուրեմն ձեր կգադար։ Մերսի շատ, ամեն քաղաքին ադիգա պետք է շնորհակալություն հայտնել դարներուն ընթացքին միշտ ադիգա ասած ենք քաղաքական թեմքերու եւ մեզի պետք է գրին, բայց միայն մենք չենք ադիգա լման քաղաքին կորձներ։ Շատ շնորհակալ եմ։ Մերսի շատ։ Le déplacement du monument du sculpteur Arto Chakmakyan vers ce parc est un geste profondément significatif. Ce monument devient un lieu vivant de mémoire, un espace où les générations présentes et futures pourront réfléchir, apprendre et se rappeler. Il ne s'adresse pas uniquement aux Arméniens, il s'adresse à tous les citoyens. Il nous interpelle collectivement sur notre responsabilité face à l'histoire. Nous souhaitons reconnaître le soutien clair et constant du maire de Laval, M. Stéphane Boyer, et de son administration. Leur engagement n'est pas une prise de position pour une seule communauté, mais un choix courageux en faveur des valeurs universelles. Car il faut du courage pour défendre la vérité. Il faut du courage pour affirmer la justice, même lorsque cela peut déranger ou être politiquement inconfortable. Et ce courage, Laval l'a démontré. Merci. Պարոն Չայ, գուզեմ ցեզի հարցնել, ինչ է ցեզի կարևորությունը ամեն տարի նշելու հայոց ցեղասպանության հիշադակը այսպես մեծ շուկով եւ ճիշտ ձևով։ Ամենակարևորը անշուշտ պետք է սերունդ փոխանցել այս մագան իրողությունը եւ մինչեւ այն ադեն որ Թուրքիան չէ ընդունած ցեղասպանությունը հայոց, ուրեմն բայկարը կշարունակվի, բայց շատ կարևոր է որ այս խոսքը գարկախոս չմնա, այլ կորձի անցնենք եւ պետք է ժողովուրդը նաեւ մաս կազմի այս բայկարին եւ մենք պետք է հստակ նպատակներ տնենք մեր արժեվը, մենք թելադրենք օրագարկը, որբեսի հասնենք վերջապես մեր նպատակներուն, որտեղ ժողովուրդը հայոց երկար դարիները ի վեր կսպասի արդյունքներ եւ պետք է կարողանանք մենք մեզի նայել եւ մեր սխալները ընդունել եւ թեպի աբակա երթալ ճիշտ ձևով եւ հասնել նոր հաղթանակներով։ Շատ շնորհակալ եմ։ Մենք հոսենք ահա 111 տարվա անմար զայրույթը մեր սրտերում մեջ։ Մենք հոսենք 111 տարվա արդարության ծարավը մեր հայացներում մեջ։ Մենք հոսենք գսերու աշխարհին ու տշնամիին, թե մենք կանք, պիտի ըլլանք ու պիտի շարունակենք հաշիվ պահանջել։ Հիշեցնելու բոլորին, որ ուշ կամ գանուխ, պիտի կա այն բայցար օրը, երբ հայության սուրբ բարգությունը պիտի շրջե պատմության անարտարությունը ու հայու կրդինքը անգամ եւս պիտի շահախվի իր պատմական հայրենիքի արտասափեր հողին։ Մենք կգտնվենք թեմը հանդիման նոր մարտահրավերներում։ Արցախը դարձած է մեր ժամանակի պայքարի խորհրդանիշը։ Մենք ականատես եղանք պատերազմներու,
դեղահանություններու, ընտանիքներու եւ գենսական տարածքի գորստյան։ Մենք տեսանք, թե ինչպես հայությունը ակնթարթիմը մեջ գրգին գրնագն գտնվել կոյության բայկարի առջև։ Ասիկա մեզի կհուշե, թե մեր պատմությունը միան անցյալ չէ, ան նաև ներկա է։ Այս իսկ հավելյալ պատճառով մեր բայկարը կշարունակվի։ Եվ մենք քաչ գիտենք, որ այս բայկարի մեջ մենք առանցին ենք։ Մեր միակ դաշնակիցը մենք ենք եւ պետք է վստահել միան մեր ուժերում։ Մեր զենքը մեր կամքն է, մեր վահանը մեր միասնությունը։ Մենք պիտի ելանք այնքան ամրագուր, այնքան միագամ, որ ոչ մեկ ուժ կարենա մեզի բարտադրել իր կամքը։ Մեր շունչը պիտի ելա շատ երկար։ Բայկարեն հոգնածը պիտի մահանա, բայկարի երանտով լծվածն է, որ պիտի ապրի ու պիտի դիրե, ինչպես կպատկամե Ռուփեն։ Ce nom incarne l'espoir qui habite la diaspora arménienne depuis des générations. L'espoir que la mémoire mène à la reconnaissance, que la reconnaissance mène à la justice, et surtout l'espoir que le souvenir des tragédies passées nous aide à bâtir un avenir de paix et de dignité. Je remercie chaleureusement mes collègues du comité du monument dont l'engagement profond a rendu ce jour possible. Merci également à toute la communauté pour sa patience et sa confiance tout au long de ce parcours. Գիտեմ, որ շատ մեծ աշխատանքներ դարվեցան այս հուշարձանին ավելի դեղատրումը գտնելու համար։ Գնա քիչ մադոր մասի մանրամասնել ժողովրդին համար։ Այսով ուրեմն աս պրոժեն գնամսել գրեթե 18 դարի առաջ խաղապարը որ եկավ ասինք որ ասանքամ ասինք ընդհանուր հայության գբատկանի եւ ուզեցինք ասիկա բոլոր քաղաքին մասնակցությամբ լա սոմոդեցանք եկեղեցիներուն եւ բոլոր մեր եկեղեցիներուն ներկայացուցիչներ կովկովի բերին որ հանձնախոբ միացյալ հանձնախոբ ու մեջտեղ եղավ եւ գրեթե 18 տարի դերս քիչ մբագաս ասովրագ աշխատինք նպատակն է որ հուշարձան ունենանք որովհետեւ լավալապնակ հայությունը երթալով գշատնար գոր ասչապ դարիներ վերջ այո դժվարություններ ունեցան կառավարությունը փոխվեցավ բայց աշխատանքը դարինք եւ շատ շնորհակալ եմ բոլոր քաղուտի ղեկավարները եկեղեցիները ժողովուրդը որովհետեւ at համբերանքը որ ունեցան որ ասչապ դարիներ վերջ եւ ըրինք մուրազնից հասանք գադարեցինք եւ հոսենք այսօր 2026-ին շատ գեղեցիկ պարկին անունը փոխվեցավ Parc de l'Espoir Շատ հարմար դերմներ կգործեմ որովհետեւ ճիշտ ցեով նշենք հայոց ցեղասպանության հիշադակը ձեր բարձ կգադար Merci շատ merci Et aujourd'hui, c'est pour ça qu'on est ici pour, entre autres, inaugurer le nouvel emplacement du monument de l'Espoir. Parce qu'ici, c'est un endroit qui, à notre avis, est beaucoup plus approprié. Approprié pour se rappeler l'histoire, pour se ressourcer, pour venir se recueillir ici année après année. Pas seulement pour se rappeler ce qui s'est passé autrefois, parce que oui, encore aujourd'hui, quand on regarde l'actualité des dernières années, on se dit que c'est important de ne pas oublier les leçons d'histoire. Puis on se dit que c'est important d'encore travailler à la paix, à la collaboration, au vivre ensemble, parce qu'il y a encore des erreurs qui se commettent, malheureusement. Mais c'est aussi un endroit pour se rappeler tout ce qu'il y a de beau dans la société, tout ce qui nous unit, tout ce qui nous rassemble, dont l'espoir. Et mon professeur l'a mentionné, je suis aussi heureux d'annoncer que le parc important où nous sommes aujourd'hui dans Chomédé sera renommé le Parc de l'Espoir au nom de la communauté arménienne et au nom des valeurs que nous unissent. Alors sur ce, merci à toutes et à tous. Longue vie à la communauté arménienne, longue vie à l'Espoir. Merci. Van kız kandetsin, bay
Հիմնական պատկամը բայկարը շարունակելն է, որովհետև իսկապես դժվար ժամանակներում մեջ է որ գաբրինք, այնքան դժվար, որ նույնիսկ երբեմն հայ ղեկավարներու բերնով Հայաստանի մեջ կհնչեն ցեղասպանության էություն իսկ կասկածի տակ առնելու հարցեր։ Բայց այս ամբողջը ոչ մեկ ձևով պետք է հուսահատեցնե մեզ, ընդհակառակը պետք է բազմապատկենք մեր չանքերը բայկարելու մինչև որ Թուրքիան դա հարգեղած ճանաչումը եւ հատուցումը եւ վերականգնե մեր անժամանցելի իրավունքները։ Նաեւ պետք է ասել, որ ցեղասպանությունը ոչինչ է ամբողջ մարդկության թեմ, ինչպես շարունակապար մենք ասած ենք դարիներ շարունակ։ Եվ այդ ուղղությամբ անհրաժեշտ է, որ միջազգային հանրությունը պետք եղած արդար ձևով կատարի նշումը եւ հատուցե իր բախտը ամբողջ հայության նկատմամբ, որովհետև լրության բադը քանդված է, բայց դակավին մեր բայկարը ունի ճամփա շարունակելիք։ Շատ շնորհակալ եմ։ Beautiful ceremony. It's really touching my heart profoundly, and I feel you as Armenian, you write a very clear honoring the Armenian genocide, people who suffered this barbarian massacre. You write a nice page in the history of humanity, and I am proud to be one of the defendants fiercely at the House of Commons the Armenian cause every year, every day, every hour, every moment. I want to thank you so much for being with us today and for showing your solidarity. Thank you. Thank you. It's always my honor, my pleasure, and my duty, I feel, to be with you. Thank you so much. Ils sont tombés pour rentrer dans la nuit, éternelle des temps, au bout de leur courage. La mort les a frappés sans demander leur âge, puisqu'il était fautif d'être enfant d'Arménie. En tant qu'Arménienne, pour moi, c'est très important qu'on continue à commémorer cette tragédie, ce génocide qui a marqué le XXe siècle. Et avec mes collègues à la ville, pour nous aussi, pour la ville de Laval, c'est important de continuer. Le mémoire, c'est important pour aller de l'avant, pour que ces choses-là ne se reproduisent plus jamais. Et comment est-ce que le mémoire pourrait se traduire en action, en politique, selon vous? Oui, ben alors c'est sûr qu'en action, ici, on a d'abord le nom du Parc de l'Espoir, on a le monument commémoratif, qui sont des traces visibles qui sont ici sur notre territoire, donc qui permettent aux gens de se réunir, de se rappeler, d'avoir un lieu de rassemblement. Alors ça, c'est très important. On le voit, là, aujourd'hui, il y avait des centaines de personnes présentes au parc. Alors, on est très heureux de pouvoir mettre ça à la disposition d'une communauté qui est très importante pour Laval. Merci beaucoup. Et est-ce que je pourrais vous demander pour un message d'espoir pour nos compatriotes?
Je pense que l'endroit ici c'est un geste symbolique, c'est un geste d'espoir, c'est un geste d'amour. Il faut dire non à la haine. Et puis le beau rassemblement qu'on a aujourd'hui, c'est une preuve qu'on aime le peuple arménien puis qu'on doit travailler ensemble et avec toutes les communautés pour propager l'amour. Bien, pour moi, en fait, si le passé est garant du futur, on peut être sûr que la communauté arménienne va continuer à prendre sa place, réussir. On est fiers de faire partie de façon honorifique de la communauté arménienne. Bravo à toute la communauté pour tout ce que vous faites. Je vous remercie du fond du cœur. Merci. Դես մեր շարքերը, խանթապորտ ու արի, դես մեր գարոդը, խոյանքով բահակնի, դես մեր հոգին, քու ցերքերուտ բես մաքուր, և գամքը մեր, դես, ժայրերուտ բես անմուր, և հավադա, գրանի դյավ աստված, սրպազաններ հավադա, որ գհասնինք, մենք գհասնինք գադարից։ Բոլորս գհավադանք հույսին, առանց հույսի չենք կրնար ապրիլ, նամանավանդ մեր մեծահայրեր օրինակ չարթի մեջ եղած են և գործունցած ենք մեր ընտանիքի անդամներ և զերոյեն սկսած ենք աշխարհի 4 կողմը, մինչև հիմա գնամսել, որ ամեն մեկս դարբեր generation-ի, դարբեր երգիրե ենք, մենք գիտեմ 3 երգիրե ենք, ծնողքս, մենք և զավակներս, անանք որ հույսը կարևոր է, հույսը որ օրմը մեր հողերը ետ ունենանք, հույսը որ ետ վերադառնանք, հույսը որ մեր բայկարը վերջապես ընդունվի, օրինակ Թուրքիո կողմեն և օրինակ Արցախի ժողովուրդը ետ վերադառնա, հույս պետք է ունենանք, որ կարողանանք շարունակել և հասնենք մեր նպատակին։ Շատ շնորհակալ եմ։ Շատ ուրախ եմ, որ ասկան բազմաթիվ հայեր այսօր որոշեցին վաս կնել և հոս կան, շատ ուրախ եմ ձեզ հոս տեսնալու։ Գուզեմ իմ խորին շնորհակալություն հայտնել Հոմելտմեն Լավալին և Հոմելտմեն Գամփ Մորիալին այս խորհրդանշական ցերնարգի կազմակերպելուն համար, որ լեցուն է իմաստով և գմիավոր է անցյալը, ներկան ու ապագան։ Վարձկի գադար բոլոր կազմակերպիչներուն և մասնակցողներուն։
հավաքված ենք այս հուշարձանի շուրջ, ոչ միայն հարգելու մեր մեգուգես միլիոն սուրբ նահատակներուն հիշադակը, այլ նաև վերահաստատելու մեր կամքը շարունակելու պահանջատիրության և արդարության ճամփան։ Այս առաջին արդարության արշավ, որ այս փառքի մեջ գլա, բաց վասկը չէր այսօր։ Ձեր յուրաքանչյուր քայլը դարձավ մեր կենդանի հիշողության և մեր հարավդեվության հզոր խորհրդանիշը։ Այսօր ձեր մասնակցությունն ու ներկայությունը վկայություն են մեր համայնքի ուժին և մեր բարդավորության միշտ հիշելու, ոգեգոճելու ու մեր պատմությունը փոխանցելու քալիք սերունդներուն։ Տասնամյակներ շարունակ որպես մարզիկ ատլետիզմի մեջ, մարզիչ, ապա վարչական և հետո Հոմելսմեն լավարի մասնաճյուղի հիմնադիր անդամ, ես ապրած եմ մոդել, վկայած եմ այն նվիրումին հայրենասիրության և կյանքի կարգապահության, որ անգը բարգև է միշտ մեր երիտասարդությունը և բոլորիս։ Դուք միայն վազքի չմասնակցեցաք, այլ միասին վերանորոգեցիք ձեր ուխտը, երբեք չմոռանալու և միշտ առաջ եկալու թևի արդարություն։ Մենք գանք, պիտի լինենք և պիտի շատանանք։ Գեցե մեր քույր միությունները, գեցե հոմելետները, գեցե մեր հայրենիքը, գեցե հայ ժողովուրդը։ Nous rassemblons non seulement pour nous souvenir des vies perdues, mais aussi pour réaffirmer notre engagement collectif envers la vérité, la justice et le respect de la dignité humaine. Nous sommes honorés de compter parmi nous ce soir l'honorable Stéphane Dion, dont l'engagement envers le service public et les enjeux internationaux est largement reconnu. Sa présence parmi nous témoigne de l'importance de ce devoir de mémoire. Cela fait plus de 100 ans que nous commémorons le génocide arménien. Plus d'un siècle de mémoire, de deuil, mais aussi de résilience et de dignité. De nombreux pays ont reconnu cette tragédie historique, y compris bien sûr le Canada. Cette reconnaissance est essentielle, mais elle ne constitue pas une finalité. Le principal responsable, la Turquie, ne l'a toujours pas reconnue. Pire encore, elle continue d'investir des ressources importantes pour nier la réalité historique du génocide, allant jusqu'à inverser les rôles et accuser les victimes elles-mêmes. Les actions violentes menées par l'Azerbaïdjan ont conduit à un exode complet et forcé. Et face à cela, le silence et l'inaction de la communauté internationale ne font qu'aggraver l'injustice. Mais il reste encore du travail à faire. Il existe encore des situations où la voix du Canada pourrait être entendue plus fortement et où son engagement pourrait aider à rapprocher davantage le monde de la justice que nous recherchons. C'est dans cet esprit de confiance et d'espoir que nous appelons à continuer cet engagement. Mr. Dion,
We hope to have your continued support in this struggle, a struggle that we will continue until full justice is restored. Aujourd'hui, l'Arménie se trouve dans une situation d'extrême vulnérabilité. Soutenir l'Arménie aujourd'hui, c'est défendre la stabilité et le droit dans une région stratégique. Face à cela, notre responsabilité en tant que communauté n'est plus de déplorer, mais d'exiger. Nous appelons à l'adoption d'une loi visant à prévenir et à combattre la négation du génocide arménien au Canada, au droit de retour des Arméniens d'Artsakh dans la sécurité et la dignité, ce qui est leur droit fondamental, à appliquer des conséquences concrètes pour les violations du droit international, y compris l'utilisation d'outils comme des sanctions ciblées envers les agresseurs, et un engagement renouvelé par les instances gouvernementales locales pour la continuation de la préservation de l'identité culturelle arménienne. Ce ne sont pas des revendications du passé, ce sont des conditions pour un avenir stable. Au nom du Comité national arménien du Québec, je vous remercie. Le Bloc québécois a eu l'honneur d'avoir été à l'origine de la reconnaissance du génocide arménien par le gouvernement canadien en 2004, grâce au travail de Madeleine Dalphond-Guirard. Au Québec, nous avons toujours été près de l'Arménie. Votre drame nous a profondément touchés. Votre façon de vous relever nous a profondément émus. Nous sommes toujours solidaires du peuple arménien qui fait toujours face à des injustices aujourd'hui. Nous sommes heureux que vous contribuiez à l'édification d'un peuple québécois ouvert, pluraliste et pluriel. Nous sommes fiers de compter les Arméniens parmi nous. Longue vie à l'Arménie, longue vie aux Québécois arméniens. Je crois profondément que la défense des droits des Arméniens et des Arméniennes, que la défense de la souveraineté de l'Arménie est la défense de l'ensemble des êtres humains et de l'humanité, que ça déborde du cadre de l'Arménie et du peuple arménien, parce qu'elle est symbolique de quelque chose de profond que nous devons tous régler. Nous sommes profondément convaincus qu'il n'y a pas de paix sans respect, qu'il n'y a pas de respect sans justice et qu'il n'y a pas de justice sans vérité. C'est pourquoi des commémorations telles que vous organisez ce soir sont si importantes pour la communauté arménienne de Montréal, du Québec, mais également pour notre avenir commun sur cette terre d'Amérique, mais aussi sur l'ensemble de la planète. Merci beaucoup, Shneur Agalem. De milliers de Québécois et de Québécoises d'origine arménienne, dont plusieurs de la vaste diaspora sont ici à Montréal, à Laval, font partie de la nation québécoise depuis plusieurs décennies. Et y contribuent sur tous les plans, économiques, politiques, social, culturels, et j'en passe. Ensemble, nous continuons de partager des valeurs communes de paix, de démocratie, de justice, de liberté, d'ouverture, d'inclusion, qui font notre force. Par devoir de mémoire, l'Assemblée nationale du Québec adopte à l'unanimité
et ce, chaque année depuis 1980, une motion pour rendre hommage aux victimes et souligner la résilience des survivants, ainsi que de tous les Arméniens. Merci d'être ici, merci de votre présence et bonne soirée de commémoration à tous et à toutes. Merci. Refaire le passé. Mais nous avons collectivement cependant un devoir de mémoire. Et avec ce devoir de mémoire, nous devons proclamer la vérité, c'est-à-dire cette attaque injustifiée du gouvernement ottoman à l'égard des Arméniens. Un massacre de 1,5 million de personnes au début du siècle dernier. On aurait espéré que ça aurait été terminé après cela. Et non. On connaît la situation en Artsakh. On connaît les génocides qui ont suivi dans le siècle dernier. C'est la raison pour laquelle, après la Seconde Guerre mondiale, les États ont décidé de rédiger une déclaration universelle des droits de l'homme pour rappeler l'importance des droits individuels. Toute ma vie, j'ai dû expliquer mon nom parce qu'il ne sonne pas arménien. C'est comme si je devais le justifier presque. C'est comme si une partie de mon identité m'avait été enlevée. Mon père m'a souvent raconté, lorsqu'il était jeune, on parlait très peu du passé dans notre famille. Que le silence faisait partie de ce que nos ancêtres avaient transmis. Et ce silence aussi laisse des traces. Il y a des blessures que le temps ne referme pas complètement. Elles se transmettent autrement. Ce soir, je pense à Aziz, je pense à tous ceux qui ont péri. Et je me rappelle que ce souvenir, ce n'est pas seulement regarder le passé, c'est refuser que l'oubli s'installe. C'est porter cette mémoire, tous ensemble, pour que de telles atrocités ne se reproduisent plus jamais. Merci. Vous êtes là, vous avez continué d'exister, vous avez choisi de vous rappeler, vous êtes dans la preuve tangible que la tentative d'effacement a échoué. Je tiens donc à rendre moi aussi hommage aux victimes du génocide arménien, et non seulement au génocide de ce qui s'est passé il y a un petit peu plus d'un siècle, mais aux victimes du peuple arménien encore aujourd'hui. René Lévesque voyait dans le parcours arménien un miroir de nos propres défis, celui d'un peuple qui refuse de s'effacer. En terminant, je veux vous rappeler que vous n'êtes pas une communauté à part, mais une part essentielle de ce que nous sommes. Nous partageons un destin commun au Québec. Ne laissons personne nous isoler les uns des autres. Ensemble, nous continuons de bâtir une nation où la mémoire de chacun enrichit l'avenir de tous. Merci. Nous ne sommes pas devenus une diaspora par choix. Nous avons été dispersés par la force. On nous a chassés de nos terres. Et trop souvent encore aujourd'hui, on nous en arrache. Et ce n'est pas qu'un chapitre du passé. Encore récemment, en Artsakh, des familles ont été forcées de fuir leur terre ancestrale. Comment parler du passé quand l'histoire se répète? Et pourtant, nous sommes encore là. Un peuple dispersé, mais un peuple debout, plus uni que jamais, regardez-vous. Un peuple marqué par la mémoire et porté par l'espoir. L'espoir que la vérité soit reconnue, l'espoir que la justice soit rendue. Car sans reconnaissance, il n'y a pas de véritable guérison. Et sans réparation, il n'y a pas de paix durable. Reconnaître, ce n'est pas accuser, c'est dire la vérité. Réparer, c'est donner dignité. À chaque avril, au Conseil municipal de Montréal, à l'unanimité, de façon transpartisane, la communauté arménienne est une communauté vibrante. C'est des écoles, c'est des centres communautaires engagés, des églises,
multiples organismes, 50 000 Arméniens actifs, engagés dans le Grand Montréal. Nous valorisons l'importance d'une langue. Nous valorisons l'importance de tisser des liens, d'être ouverts à d'autres, mais sans jamais oublier notre culture. Le devoir de mémoire, c'est aussi ça. Ça représente le respect, la tolérance, les valeurs fondamentales du vivre ensemble. Hիշենք մեր նահատակները, ապրիլյան թե արցախյան, եւ միշտ այսպես միասնական շարունակենք մեր պայքարը. Merci beaucoup. We are fortunate to have citizens from the Armenian communities who play an important part in reminding us that as mankind, it is not nearly enough for us as a humanity to repent for our failures. Indeed, our collective conscience must demand actions, and in doing so, we must also celebrate the determination of the Armenian communities to ensure that we may never forget. La ville de Laval reconnaît officiellement le génocide arménien de 1915. Elle porte officiellement la responsabilité de promouvoir l'égalité, de défendre les droits de la personne. La ville de Laval s'est aussi engagée pour cette reconnaissance à soutenir les efforts de la communauté arménienne pour que cette tragédie soit pleinement reconnue au niveau international. En 2020, avec le conseil municipal, la ville de Laval a aussi reconnu Artsakh comme État indépendant. Nous avons le devoir de se rappeler que la haine, l'indifférence, la négation peuvent mener au pire dérives. Se souvenir, c'est aussi agir pour la paix, pour la dignité humaine. Cela signifie également que nous reconnaissons qu'il faut demeurer vigilants. C'est non seulement se recueillir en souvenir de chacune de ces personnes humaines dont la vie a été broyée, mais aussi réaffirmer notre engagement envers la vérité historique, la justice et la prévention des crimes contre l'humanité. C'est réitérer notre engagement pour la paix et la concorde entre les peuples. Les progrès de l'Arménie en matière de démocratie et de lutte à la corruption, si admirable soit-il, demeure incomplet, fragile et réversible. Mais c'est précisément pourquoi l'Arménie a besoin du soutien de pays bien établis à cet égard de la démocratie. L'Arménie a besoin du Canada, et notamment des Canadiens d'origine arménienne. Le Canada, qui a tant bénéficié de l'apport extraordinaire de ces Arméniens et Arméniennes qui ont frappé à sa porte. Le Canada a une dette envers l'Arménie, que ses concitoyens filles et fils d'Arménie sont les plus à même d'honorer. Je porte cette médaille sur mon cœur en vous remerciant de la formidable inspiration que vous avez été et serez toujours pour moi, pour le Canada. Vous êtes une inspiration canadienne d'origine arménienne. En témoignage d'une immense émotion que j'ai ressentie à chacun de mes séjours en Arménie, transporté par la beauté saisissante de ce pays montagneux et la profondeur de sa culture millénaire, je vous dis « Thank you so much », merci du fond du cœur, et puisque le même mot se dit en arménien, merci.